Aphrang ke Bokajan LA longlo, lasi non abang ke Howraghat LA pulote hapu jongsi netum a constituency jongsi Howraghat constituency along jongsi netum dunjuilo pulote lake a sub division ta hapulo. Lapen ke la circle office an ta hapusi netum dam nanglappo puke lake netum klardak pen chini. Kesung-i ma kesungse ma pu alam vangvelo, lake sungvekpo. Ako la kesung-i ke lake Deithor, Romongkhat, tangho halahai atum kenangsung dunde. Dak Chekso to Dolamara to ha Krem Kro arat atumsi sungji. Kedam kevang pen kasiksak, documents pen chenglok kasiksak doji. Laso aputhaksi neli ke che-fight ponbom vangbomlo. Athe lake 100% sure je lake in future ta si kesungji lake. Non le kesung-i alam kali, in future. Lapen ke neli puthu ingtung je jongsi hala VDC chairman ningjelo, je VDC chairman ningjelo, Sarkoi Rongphar ningjelo, je lake ha kesung ave, vote hapusi jokdun longchot aveji, vote ma vote si jokchotji pusi kipu. Lasi vote jongsi hapu jokchotji lake circle office an ke aphrang ateng si chedo thotji lake Silonijan alongsi, Silonijan hadak revenue office alongsi chedo thotji puke lake netum asap ta Duarbagori Dolamara arat ke netum chedondun thekthe. Kopi apot ma puke alangsi, alang methang jongjong alam pen lake politics nangpathu aphansi Sarkoi Rongphar si ningjechot. Lake Richard Tokbi MAC, Education EM lake ningje ta kali, lapen ke CEM Tuliram Ronghang lake ningje alam ta kali. Ako jongsi ahok pulote ne VDC chairman aphan ne non arjudakpo, nanglitum written order chevanoi. Anlote netum asap sup abang ke nang bisaspo. Lapen ke ahoklo, non la, laso aphrang jong la itum kachinghon. Mane pulo pupo, mane VDC chairman. VDC chairman lo lapen ke MAC Richard Tokbi Education EM alang ningje. Dolamara Marasi arat aphan ke ne ke anung pen ta parhi thek, aphrang pen ta parhi thek pu pen ke lake klangdaklo, dak ke klangdaklo. Je Dolamara arat aphansi nangparhi, nangkeparhilo ke non ta. Bangkethom Dolamara, non bangkethom an mama lo, Ronsing Rongphar, lapen Gautam Terang, lapen ke inut ke Romen Teron atumsi aphrang bichomsi lam paningje. Poisa kipi pensi lam paningje, lake ahok alam ne nangthandakji, lapen latum aphan parhilet ajoinesi latum abang ke ne Angelson Teron aphansi etekret, etekretlo. Pini ethebak, ethebak LA aputhak rat sungdetji pu alam latum ningjelo ma. Mate latum clarification apilo mane sungsi. Mane LA le hapu Howraghat LA le itum le chevardun thot sitame lake sungsi pu alam latum ethebak, ethebak, mane ek point bak latum ningjelo ma, ningjeje mati. Ethebak ta lam ningjeje, je LA aputhak ningjeje, direct nephansi attack lake komat abidi lo, lake Education EM Richard Tokbi abidi lake 100% ne chini. Lapen ke ako ahok alam je pini neli kachesong ke lake ne methang ale aphan kali, ne ke rat aphansi ne kachesongpi. Sitame non inut banghini atum aphan nangtum langdamtha. Amethang self development aphansi alangtum kachiklem. Non jongdam pote lake self development lo, lake amethang mama ale kelongdun atum ke lake protect dunretlo. BJYM atum ta amethang Richard Tokbi aphansi protect dunretlo. Lasi ne direct pudakji je rat aphan jongsi klempi pote klempi pame kanoi. Lapen ke alangtum pulo de. Alangtum pulo je Angelson konat ajakong lo do. Are neke ajakong ave, neke ne power ave, power kedo atum aphan arjunon he. MAC, EM, MLA atum aphan arju thai to. La non BJYM atum kopi pulo Angelson Teron nephan nangpu ne social worker. Ne social worker ta kali, KSA ta kali. Inut sadharon amonit. Nephan nangkarjuji alam ave dak. Nangtum jongsi arjuji te power kedo atum aphan arju thai he. Council along kedo atum aphan arju tha to. Lapen Ronsing Rongphar la ke lake alang nangchipulo de. Dolamara ke neta Angelson Teron aphan ke amahang nesi kethek paphranglo tho. Je development ke kedopiklo, Angelson Teron thekdam longledet ma, chonghong un-edet ma pusi nangpu. Are development ke hedi alang keningje ke teacher a quarter hadak Malasi along kipi ke lake. Roton Ingti si kipikang, hadak Malasi a-field ta Roton Ingti si kipikang lake ne chinidun ne thekdun long. Alang pulo ko hadak a quarter along ke ekdom colour vidleplo palang me. Kosonsi Richard Tokbi le credit chu-en unpo lake. Credit en un-e. Colour vidam lok ke lake, ke credit en un-e lake. La chot kali. Je hospital, hospital ta je non ke dak nangterek lo. Hospital ta Roton Ingti si kevan lake, la Roton Ingti si nangkekimpi lake. Roton Ingti nangkimpilo je laso nangkimpi-et tang-et aphi abang ke lake. Pini dokoklo je thana atum dokoklo, CRPF atum dam-et aphi ke nangterek noi, nangterek noi pu ne KSA klembom amonit si kechi-fight do. Nangterek, nangterekdetlo to. Sitame lake credit chi-en un-e. Lake just alangtum hadak Dolamara pen pu nangke-shift chot. Ahem kekim ke Richard kekim kali lata. Lake Roton Ingti ahut si kekim kang. Lapen ke alang hedi non puta dak alongle malik he. Land owner aphan non puta sakuri pi thekthelang dak hospital. Rongjangphong along hospital along ta. Land owner aphan sakuri pi ta to. Anke ne mani pu je Richard Tokbi to inut rat aphan kachinghon, Dolamara Marasi arat aphan chinghon pu ne dak jong pule. La chot kali alang pulo to Dilong, Dilong ta aphrang ke Congress AICC ahut ke la Dilong ihum davi pu. Lake Congress sorkar ahut 20 ahut si lake census ka. Non atum ke patang dun lok chot, amen chikrong dun lok chot lake. Repairing dun phri phri chot lake. Lasi ne asap ta ne bisas un-e lake. Je non la BJP sorkar atum amen chikrong dun lok lok chot. Lapen tovar. Tovar ta lake laso atovar hedi, non atovar ke alang nangtum dah lak dan ne hedi. Bokhat kedam dam bangso atum tovar le mesen asonte netum ke pini Dolamara bojar along han, hanru, hanthu, mehek ahan ta ho, phak-ok ahan ta ho, phak-ok lahai nai chonam aphan vang tame itum vang thekthedet kopi pulo. Tovar kave pulo pu bang nangpu dak tovar si kave lake. Chijin nangchinso tha lapen Richard Tokbi ta chetherak tha. Tovar ave binong lake, latum pura tovar do pu. Tovar ke ne theklongle. Je vak dak angse la, just la Rokda Arleng pen nanghir chot pen ladak la Noren Sing Ingti ahem an hedi ladak power block do. Hapu ke black topping aphrang lockdown ahut si munai lo bon. Tang ke hala patang ta hedi. Non ave pin lo. Thanbak gari si bumper gari hadai thor na son son si hum kep hum ingkoi. Adang agari si kedam pu thai avelo ke. La netum Dolamara along ke ada gari so si chehela cholo. Arong vet ingje phun phun ingje dak dak tovar karnuk so so kali yo. La anda na chichinine lang ma. He? Dolamara arat atum la Richard amonit atum he, chichinine ma, chetherak re ma. Chetherak chetha. Ma ko lapen Richard Tokbi ta Dolamara arat aphan asap kanghon kangjinso do tha le. He? Lapen chot kali Doctor No More Movement ke monai kamak tovar ta hedi, Richard Tokbi dak Duarbagori ke hedi, Richard a BJP do, lapen ke pine Doctor No More Movement a BJP dokok, dak ta chetherak tha nangtum ta lata. Hala dak la tovar ke monai apot hedi ho, hala Rokda Arleng along hedi, foundation ke hadak kebidam do. Doctor No More Movement pu. Richard Tokbi amen avedam ra. Richard amonit atum dak, Richard amonit atum thengnap dak dak thengnap phun phun det ke. Foundation stone ta. Chetherak tha lata. Lahai foundation stone hai phai noi akam avelo. Hara Richard amen konat ma kedo hala si bichom pu athai avelo. Aphrang atum ke protest ahut aphoto hai, la banner hai ke print pon ta ladak Richard amonit atum nangsek pi dak dak det titi. Lahai heno ma Dolamara mane ka, lahai heno ma kachinghon ma Dolamara arlo kijan. La chot kali MAC Richard Tokbi ke alang ke kachipindak. Chipindak pik Richard Tokbi chipindak pik je cultural complex ahem nangpilo. Open therak chetha. Ma ko lapen Richard Tokbi ta Dolamara arat aphan asap kanghon kangjinso do tha le. He? Lapen chot kali Doctor No More Movement ke monai kamak tovar ta hedi, Richard Tokbi dak Duarbagori ke hedi, Richard a BJP do, lapen ke pine Doctor No More Movement a BJP dokok, dak ta chetherak tha nangtum ta lata. Hala dak la tovar ke monai apot hedi ho, hala Rokda Arleng along hedi, foundation ke hadak kebidam do. Doctor No More Movement pu. Richard Tokbi amen avedam ra. Richard amonit atum dak, Richard amonit atum thengnap dak dak thengnap phun phun det ke. Foundation stone ta. Chetherak tha lata. Lahai foundation stone hai phai noi akam avelo. Hara Richard amen konat ma kedo hala si bichom pu athai avelo. Aphrang atum ke protest ahut aphoto hai, la banner hai ke print pon ta ladak Richard amonit atum nangsek pi dak dak det titi. Lahai heno ma Dolamara mane ka, lahai heno ma kachinghon ma Dolamara arlo kijan. La chot kali MAC Richard Tokbi ke alang ke kachipindak. Chipindak pik Richard Tokbi chipindak pik je cultural complex ahem nangpilo. Open gallery ta nangpilo. Jombli athon ta nangpilo. Thok nokbe ta statue ta nangpilo. Street light ta nangpilo. Lahai heno ma development. Pini jo Jombli athon ta, pini thok nokbe ta a-bill masi pi-ap ilang jo. Non inut banghini hala komatsi keklem vek bang ma ke netum rat atum chinilo. Hala ke Dolamara property pule pudet cho je amuka hala kekim vek a-contractor si lake laso amonit lang. Mane lasi kekim pule chipudet achok athe lake council pen a-fund apipelang, council sor pu chikrong un-e, Richard Tokbi pu chikrong un-e lahai. Street light nangkepisi lake mane develop piklo pu kali lake. Bill lokon pi thekthelang bote kopilo lake ale ke, he? Development pulote hedi, development pulote ne nangthanpo. High secondary school nangpinon dak, high secondary school nangpinon. Je bank dak nangvanpinon. Lapen ke Malasi High School nang provincialize pinon. Tovar kedam kevang aphan mesen vannon bang, hapu pen ta hong pen ta bang. Monit atum dak Dolamara marketing nangkuri aphan vangpo. Bank le dak vandet, nang save det tame Dolamara Malasi asor atum ke dak bank ta hapu-an ke gari bhara chikhorcha nanglelo. Daksi bank ta dokoklo pulote, bank dokoklo pulote dak adung arai atum adokan atum nangnunpo bo. Mano kachingthur ke Dolamara arat atum lo. Pini high school le, high secondary school nangpikok pu tame mane peon asakuri ke longnunpo bo. Mane high secondary school along jo hala high school along Malasi provincialize alongsi kurilo te mane dak Dolamara arat atum pine peon asakuri ke longnunpo bo. Street light lapen ke la thok nokbe statue lapen ke Jombli athon along ke komatsi dak master roll asakuri longnun nangdoji mati. Komane dak master roll peon asakuri choklemdun longji phe. Longle, jongsi Dolamara arat aphan jongsi kachinghon do pute hala soil conservation along johnson bang throk chu election aphrang aphrang bang throk a-post nangkeklang ke lake bang aso aphansi pidetlo bo. Bang baha hong pen amonit aphansi pilo bo. Afforestation along ta bang thomkep ne do. Ladak a-post nangklang master choro lapost ahai pen chenglok pipine a grade 4 grade, third grade sakori pi. Dolamara arlo aphan chinghon tha to. Latum aphan sakori pipon tha to. Dolamara Northern Range along ta bang pho a-post nangkeklang non akimi la MAC election aphrang aphrang. Nonke bang aso aphansi nangpidetlo, non tribal atum aphansi pidetlo. Lapen dak PWD a-department along, dak Dolamara PWD a-department along bang pi do, peon asakori ke Dolamara arat atum, chowkidar asakori Dolamara arat atum a-quality avedet ma? A-quality do ke, pini master ketang tang atum do, degree ke-complete atum, HS ketang tang tang atum ta do. Lahai atum aphan son ke master roll sakori pipon tha, peon asakori pipon tha to, ha? Jongsi Dolamara arat aphan jongsi kachinghon do pute la Richard Tokbi kachinghon do pulote, kanghon kangjinso kavedet pulo. He, divide and rule policy si nangklemretlo Richard Tokbi ke. Pini mane si nang defense dun bang do ma, je Deithor Deihori asor atum si Bokajan LA along apot ke nonke Howraghat LA damjuilo pu. Pini nang defense dun bang do ma. Dolamara arlo kejang si chi defense retlo pu. Komatlo kechokche ke, MAC Richard Tokbi si pini Dolamara arlo aphan ke anung pen nangparhidetlo, ano pen nangparhidetlo pu. Lasi neke asap chidon non lapen ke ne isi pu-i Ronsing Rongphar lapen Gautam Terang atum media along kipi ke je lahai atum aphan bang aso ta ho, ha hong men ke bang atum aphan sakori kelongsi latum aning karong dun retlo ma. Pini Gautam Terang chematha nai, amethang arong, amethang arong atovar jo, amethang arong atovar sand gravel thokdam tha he jo, jo amethang hala, pini jo Agusta ave pin pin jo di ekdom khanuk truck la, pini Bolero pick up anta damun si se, damun si se, la, amethang arong atovar lo dei la, Gautam Terang. Se Richard Tokbi aphan pura sand gravel pathok tha he to. Amethang arong, amethang arong along, amethang arong along hala PMAY humpli do jo ne inquiry damlaplo. Chepatang tha he to lahai. Lapen chot kali, pini VDC chairman ta tovar hat dipluso pen Dadhora arat aphan 25 lakhs a contract along sand gravel kepathokji aphan niphli vet pen patangdet, chitherak tha he to. Niphli ke arnisi along hum ko-ansi pathok unji. 25 lakhs mamuli kali jo. La alang ekdom sand gravel pathok pote ekdom langmesenji, pini gari anta damun di set set set. Pini hedi personal gari pon-e truck an veji damun. La chot kali pini, pini pulo Ronsing Rongphar chitherak tha. Alang Richard Tokbi alang parhiletlo, parhiletlo, parhiletlo. Hum kep latrine hem kipi Jamindar arong, Murti Terang arat aphan, ado ai hum kep 10 nos a latrine hem kiron. Chepatang nam tha, pini pi pulo chepatangtedet. Chepatang nam tha da. Ahem chepatangdet aphi an le netum along dak, netum aphan lam boi dak pinoi. Lapen LA alam ithebak ningje thai nangtum. Lason lam ningjeje, pen lam jongsi ningje pute ningje pameka, study pameka le ningje do. Nephan nangpu abang ke, konat arat si dolo. Konat ajakong si dokoklo Richard aphan karju. Ne along a right ave. Sitame ne direct pu dakji je right to freedom and speech and expression pu Article 19 along si tok. 1A along, Indian Constitution along si tok dak lake. Lake netum a right do, netum a expression, netum ining arlo, kopima mane Dolamara arat along akesung akeduk along ke netum chepaklangji, alam ke chepaklangji a right do netum. Lasi ne direct nangpu daklo je, direct ne nangpu daklo je, VDC chairman ta la te, pine 25 lakhs akam keklem pu la chiklem nang pameka tu, lapen ke VDC chairman sir ko Rongphar lo, lapen ke la Ronsing Rongphar ta la 10 nos latrine hem kekim pu la chepatang nam tu. Kali pute neke Diphu kedamlo, organization atum aphan kethanlo, organization atum dak Dolamara nangpalut pon nangpahulu stur de ji neke. Langsi ne pudai. La chot ta liang. Ne direct pudai ya Dolamara Marasi arat aphan jongsi Richard Tokbi jongsi kachinghon do pulote asapso bang ingjinso la sakuri pitha. Pine ekdom isi department ason van ra mane dak sakuri jok dun tha he. Sakuri ke joi pi ulo pukulo. Ne theklongle lang. Lasi ne direct pudakji je jongsi Richard Tokbi jongsi sakuri ke joi pi pute non TET ke exam kepass atum do la penang aningkan ho. Latum ha kejoi palut tha to. Latum ha kejoi palut tha an ke ne chinipo. Lapen ke Dolamara Cultural Complex ke lake, Cultural Complex ahem ke lake MLA Doctor Numal Momin si kipi lake. Lake ne direct pudai. Lake Richard Tokbi lata chikrong rari. Lapen chipindak rari. La-ansi ne lamthe pajut koko lapen ke ne be continue lang. Jongsi ne along alam dopik lang mute neke angton mane RTI si kenepji lapen RTI ako pine van la ali si ne Dolamara arat aphan ekdom than labi. Dopik lang ne along. Tame lake continue bompo. Ne la-an pensi ne lamthe pajut kokpo. Kardom.